accident khan ka to the news rok to rinai no pia Khorogsa reporter ni channel nukmani abo kitchapa na chajakliya belaino binia kok belaino chini family ko effect kha Laibuma TV dahin aborok emon ke kok saka emon ke video khai ke abo jeng accept khai malia abo chini family ni borok accept khai malia jeng belai ke no chajakliya amte ke video khai mani khobor rimani aborok a accident engjago thangai dadani juta rok kalaija tongo a juta rok se wa phi bai e kheregi sai tongo oroboda bahan kalai tong kharok ni nai borok bahan lamao kalaija bom tom rok kalaija rok ni sai tong abo kuno ekta news nangkha amte kebo news report khaini da thong abo to mune kothok choli tongya bele thei thanai borok bo khoroksa buta khoroksa bufa khoroksa busai khoroksa busala engna lepo bini family tong bele bini family ni borok nuk bele thei thangu honi bodabono respect really ya omteke news rina nangkha omteke kok sana nangkha ani moi o video no nugui bini pressure kai thangka high pressure kai thangka kok sana sekang ning media o phunungna sekang kisa to wan sungna nangbele bomteke kok sanai nini jaiti gosti nini nok ni phano omte ingmano nini jaiti gosti o phano mano nini relatives rogo phano omte ingai mano apro buda nang omte ke sawai nai kok borok bahan kalaijak sei bangkhar talang khana rok nei obo kaisa news dang khana belai no dukho phanangkha o khoroksa borok omte ke news phunugui chini hain cha pro dukho teise o dukho ni bisingo se omte ke video khlayo ang afur to saimaliya asuk jora hamya tabuk se joto samung rok paiya ko baine yang nogo phaise ang okok rong sanani jora manu nono ang request khayo next time ke buni amte hayeng hangke amte ke please amte ke kok ta sadi kok sana sekang 100 bar wansungna nango nang nini channel o nang bomte he news bomte ke kok sawi roi tong views mana ni bagai simile ta raja di omte ke uini dukho kosto bujia tam ke kok sawi ri tong news reporter ngani asik easy ya bele sekang puila nang journalism course porna nango abon pore se nini ya phawo je mic sokpai abon khomota mano keuni emotions keuni dukho kosto rogo nang feel khaime ya hangkai nang omte ke news no ta sadi omte hege kok ta sadi oro ko domuli kothok choli tongya chini family ni kaisa member no kamajaka te kuno kok sanamu songnia omsong sanamu songo dada je jaga tongo je thayo tongo yo kaham kereng ke tongja thum অনেক কষ্ট সইলাংখা ano naikha baba no naikha ano kainai bono bini mang no responsibility tabuk besarong no borok khlainani hinmani khoroksa no to doctor por na musungmani doctor por ri tong zamani tabuk te khoroksa to chikunti asiku kaisa kok ngai bo gari paina musung jak sukmani gari paina kok tongmani pu ano waisa puru phunu goi klang wi ko ang o gari no hamja go ne
Agari no nuk semali ang lama o agari like hang kan po no muito mano. Next video passion.